Bwsa bwrwi khoroknwi khoroknwino sak chukya, physical disable, maya bata, belai kheno kwrwi nukhung. Haphangni thani o chubachu sanwi tongjakha buma buphasong. Bwsa bwrwi khoroknwino twi nukhung, nukhungo jotoi bwsa bwrwi khoroknwi tongmani khoroknwino sak chukya. Antodoi ration card, tangkha se machanai tangkha machaya. Jetiki phano bwsa bwrwi khoroknwino twi nukhung pusi tongjao. Bupha buini rubber bolongo samung tangwi rang ajio. Bwsa bwrwi khoroknwi sak chukyano bihikno twino bini nok nukhung. Bupha Muktarai Koloi, bumani mung Sampari Koloi. Nok Jompuijala RD block ni bising khopjak Thelakong ADC village, 3 number colony amchai. Bwsa bwrwi khoroknwino sak chukya, khoroksani umor 13 tei khoroksani umor 12. Tabuk jora aswk umor wngwi thangkha, haphangni bwkhaktwi manya bata. Wairok bai physical disable certificate ni bagwi Jompuijala hangkoro tongma physical disable haba nogo malkhung reserve khwla khwlaiwi thanglaijao. Malkhung reserve khaibrum brumno khok 4 ra bara nango. Bwsa bwrwi khoroknwino twi phaijao sangrum sal brum brumno. Tamni hwnba tal thwgwi ulnwi hatibar sangrong salni salo medical board achugo, aro certificate rwjago, certificate issue khlaijago, haini bagwino sangrong sal dipni jorao Bisramganjo tongma Dibango Punarbasan Center kok wngkha Disable Rehabilitation Center o phalaijaokha bwsa bwrwi khoroknwi sak chukyano twiwi buma bupha. Obo hai goti Jompuijala amchai kitingwi tei keboni kwrwina. Haphangni bwkhaktwibo haino manya chubachu. Amchaio tongo kwbangma neta, luku adongni samung tangnai, luku bai chongjak adong tongo, phiyaba borokni bwkhak kebo naichomnai kachomnai kwrwi. Kwbangma thwngrwngni netarok tongo amchaio, phiyaba a netarok borokni rajnitini samung simi se khlaibaiya. Amchaio sabo jwngjalo kwlai tong, sabo birimano kwlai tong, sabo chubachu nangwi tong, borokni bwkhak mokol kaichomnani jora kwrwi. Belai kheno jwngjalni bisingtwi Bisramganjo borok pha phailaijao bwsa khoroknwino batani sebnani bagwi, tamni hwnba Bisramganjo tongma hangkor Dibango Punarbasan Center o tal thwgwino ulnwi sangrong sal hatibarni sangrong salo saknainirok achugo, achugo medical board achugo, o medical board no certificate bo haino issue khlaijago. Aboni yagulo hoda hamkrai tang bedego a certificate rwkha hwnkhe batta monjur eba gosimung rwjago. Obo hai nok nukhungno naisigwi keboni mokolo muktwi yora tongglak. Bwsa bwrwi khoroknwi khoroknwino kokbo sawi maya, chawi nwngwi maya, sapung hopung mwnwilai simi tonglaio, bukhuktwi khuktwi yoro. Jesa borok phano nukha hwnkhe o chwrairokni mwnwimung nugwi mwnwiyano, phiyaba borokni goti nugwi keboni mokolni muktwi yora tongglak. Daktino haphangni bwkhaktwi tei tang bedekni bwkhaktwi chubachu maya hwnkhe o kwnwi sak chukya bwrwi bwsa thwina kwrwi tei mungsa lama kwrwi. Khoroksani mung Suma tei khoroksani mung Ruma. Haini bagwi haphangni thani-o chubachu sanwi tongjakha buma buphasong. Nai naidi chini mangpili-o. দুজন কি আপনার ছেলে মেয়ে? তারা কি জন্ম থেকে বিকলাঙ্গ? জন্ম থেকে না, 2 বছর আগে। জন্মের 2 বছর পরে? কেরে কেরে? একদম ঠিক করে, আরে শেষ। আপনার ছেলে মেয়ে দুজনের নাম কি? ও, দুজনে। নাম কি তারা? এটা রুমা। রুমা। আর হ্যাঁ? এটা সুমা। দুনু বইন। আপনার দুনু বইন, মানে দুনু মেয়ে এইগা? হ্যাঁ। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? জম্পুই। কোন জায়গা জম্পুই? জম্পুই এই থেলাকুম। থেলাকুম। এন কই আইছে? বিশ্রামগঞ্জে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। সার্টিফিকেটের লিগা? তারা ভাতা পায়নি দুজন? হ্যাঁ? দুজন ভাতা পায়নি? না, এখন পাইতো না, এটা সার্টিফিকেট পাইলে পাইবো। এখনো ভাতা পায় না? বয়স কত তারা? বয়স তো প্রায় 13-14 বছর। দুজনের? ও। আপনার নাম কি? আমার মুক্তা রায়। হ্যাঁ? মুক্তা রায়। মুক্তা রায় দেববর্মা। কলই। মুক্তা কলই। ও। দুজন মেয়ে? আপনার দুনু মেয়ে? নাম কি তারার? তারা দুইজনের নাম কি? দুই বোনের? রুমা, সুমা। রুমা কলই আর সুমা কলই। তারা কি জন্মের থেকে এমন? 2-5 হইলে ফিট হইতে এমন হয়েছে। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? থেলাকুম। জম্পুই থেলাকুম। আপনার নাম কি? সাম্পারি কলই। হ্যাঁ? সাম্পারি কলই। সাম্পারি কলই। সার্টিফিকেটের লিগে আইছেন আজকে বিশ্রামগঞ্জে? ভাতা পায়নি, ভাতা পায়নি? পায় না, না? আমার রাবার কাটে, কৃষি করছে, গরিব। ধান কাটে, হ। ঘর টর পাইছেন নি? ঘর? ঘর পাইছে না। ঘরও পাইছেন না? দুই মেয়ে বিকলাঙ্গ, ভাতও পাইছে না। আরে। আজকেই প্রথম আইছে না? হ্যাঁ? আজকেই প্রথম আইছে? ও, না, দুই তিনবার আইছে, অখন। এরপরও সার্টিফিকেট দিছে না? না। তিনবার আইছে। আরে। আজকে ভাই। তারা কি মানুষ? গরিব মানুষ, এমনি অটো রিজার্ভ, 800, 900। 800 টাকা দিয়ে জম্পুইজলাতে আইছে। তারা কি মানুষ নি? তারা যে ভাতাটা, মানে, আপনার সার্টিফিকেটটা দেয় না? জানি। এরা কি মানুষ? রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার, 14ই থেকে 28শে সেপ্টেম্বর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 475 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 50% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরি এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা লাকি ড্রতে জিতে নিতে পারেন দুটি royal Enfield Hunter bike, 100% exchange value পেয়ে যাবেন পুরনো সোনার গয়নায়, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। এই শারদীয়ায় সোনালী আনন্দে মেতে উঠুক আপনার উৎসব। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা।